Kvöldið, góður áhörður. Það svoleiðis. Þannig. Verið velkominn í skautahöllina á Akureyri. Gegnum sjónvarpið. Já. Þið sem verður að horfa okkur. Ég held að sé ekki margir að horfa okkur í stúkunni. Það reyndar sko, ég skýst það að verið mikill spenningu fyrir að hafa okkur hérna, þannig að gæti einhverjum verið með headphone að hlusta útsendinguna. aldrei þetta. Elvar Jósteinsson og Rúnar Freyr Rúnarsson eru að fara að lýsa þessu í kvöld hérna fyrsti leikur úrslitum. Skautavela Akureyrar tekur, fær skautavela Reykjavíkur í heimsókn. Og það mikill spenningu fyrir kvöldinu. Já, við erum að leifa. Ef ekki að leifa intróun að fljóta og svo vellur út okkur vitið sem þannig. Yes. Game on.
skemmtilegt, það er gaman að þessu, við erum með smá, smá sjó hérna í byrjun. Ja, geggjast, geggjast. Liðin að gera sig klár. Og það tölvöld spennað í látinu. Já, bæði lið með fullskipa lið. Það bæði lið með sín sterkasta hóp. Og það verður gríðalega áhugavert að sjá. Ég var svona að renna yfir línundar hjá liðunum aðan og það eru fjári jafnar. Já. Lúka svolítið þannig að það getur verið jafnt og skemmtilegt. Þeir eru núna þeir hefna... ekki gleyma einu að Skautafellar Reykjavíkur eru ríkjandi meistarar. Já, sko, ekki nú með það að SA reyndar eru deildameistarar á þessu tímili. En aftur á móti eru SR búin að vinna þrjá af síðustu fjóru leikjum þegar þeir eru mest. Yes. En það hafa reyndar verið mikil meiðsli í herrbúðum SA. Og við vanta marga leikmenn í alla þessa leiki. Já. En... Það örugglega rosalega sterkt fyrir SR-ing að fara með úrslit, þetta hugafar. Já, það svona stigvaxandi aðeins hjá SR-ingunum. En aftur á móti, kannski aðeins meira leynum á hinum einn. Kannski koma nokkur óvart í kvöld. Já, skautafelega Akureyrar. Og þetta sé nú, hérna, það nú ljóst hvort liðið vinn, hvort þjálfararnir vinna best dressað þjálfarinn. Já, já. Ríkharður Eiríkur Tattinen er bossjakka sem kostar allavega 150 grillur. Það á meðan það bara derhúan og dúlúspann á einu gönnum, sko. Já, já, já. Það kalt í höllinni. Það tjekkneski sveitajakkin bara. Herre, þetta þetta gang. Það er tjekknesk allslemma á bekknum hann að hinum með greinlega. Hann ef mér sýnist svona á stærðin, þetta sé Daniel Kólar sem með Milos Rasanski hann að ekki. En Sölvi og Jói sem að fara í uppkastið, þetta að byrja. Woo! Let's go! Máta sig aðeins á stað, bara pressa strax, akkur ykkar. Fínt. Aðeins að láta finna fyrir sér. Þetta væntanlega gameplan hjá SM-unum, þeir vilja væntanlega láta finna aðeins fyrir sér strax. Svona. Jú, við missir hann. Orri Blöndal verið Axel hérna í turnum frá. Orri þarf nokka pústa til að komast í gírin, sko. Já, já, uppbytunni dugar ekki Orri Blöndal. Kemur Robert Haberg. Já. Það kraftur í fótfólum á þessum dreik, hann flýgur áfram. Hendur pekkinum bak við mark og... Það segir þeim að koma þess fyrr. Þess er einhver að koma þess út og Robin með langan yfir. Jakob sér um þetta. Fyrsta skoti var í það Jakobi. Kári. Ætlaði að senda hann það yfir en dreif ekki allan leið. Lókar tapur kemur í. Toggi, flottur hérna í Vassaringum, búinn flottur í vetur. Kemst inn þetta, Halldór yfir að vinna. Unni aðeins og snöggur og lósa sig við hann, Kári ber hann upp fyrir þessi ringa. Softið svona fram og tilbaka núna. Æja, úss! Jakob búin að vera Arnar, annað. Já, Arnar Helgi hérna, Halldór Skúla, Unni Blöndal. Æja! Kemur þessu út og voru Heiðar Gauti sem að koma heim frá Svíþjónunni í vetur. Heiðar Gauti, Unni með sér, sendir hann. Nei, ekki. Unni hann að litlu. Þá var hann heldur þetta. Handa pekkinu djúft, þá var það reynsluboltinn Andri Sverris kominn handa í hornið. Já, já, hann nú bara tekinn og pakkaður, sko. Já, góða kvöldi. Markus Máni Ólafsson þungur, hann stór og sterkur strákur. Fyrsta skoti hérna þessa mönnum. Það kom Elsinger, Sölvi. Kemur Heiðar Kristiðarsson. Og Akurist blóð í honum. Halldór pikkar þau. Ekki til þessum minnum. Sjáum að þeir byrja hérna á að keyra á fjóru línum, SM. Já. Og meðan SR-ingarnir byrja greinlega á þremur. Ok. Vetur. Kemur hann yfir og hér! Vastla! Gríða! Vastla! Fýling Vastla! Jakob! Hvað skal segir þú það maður? Já, hérna Jakob. Pétur sett hann hana þvert yfir og það kom skotið Jakob Varðan og sat á raskatunni fyrir utan markið eða utan markteginn og náði svo að loka þessu. Vá, wow, þetta var mikilvægt. Þetta var stór hættulegt hann hjá þessum ringunum. Sölvi, Jóleifs. Þessa hefur það hérna, góð bara það. Andri setur pressu hérna á tokka, hann kemur hann upp. Orri, setjum djúfs bara. Gunnar Arason
missir hann frá sér og það Peter Góð taklingana Já, Haffi fyrir taklinguna, fórnar sér Hann gríðalega sterkur þessi hérna leikmaður Peter Númer 53 hjá æsöringunum Lang stigastur í deildinni með 38 stig í 19 leikjum Takk fyrir takk Það geggjað Það af 19 mörg Nei, munið þið Það kemur að rífa hann í gegnum Úss Pappa segir aldrei klúra þessu Pappa segir aldrei klúra þessu Aldrei Já, hitt ekki markið Vel gert samt Og Það var það balti Hann stór í markinu líka Hann lokað vel Jóhann Björgvin Já Það var Robert Hafberg Fín barata hérna Já, hann með hóttið Hann vantar hjálpina það samt Upp með hann bara upp á bláu Já, hann heldur þessu lengur Já, unna kemur hjálpina Hanna Og svo áfra Rómi Koma svo Nei Þetta ennþá bara Það smá slagsmann Það einhver hasar hann í hotninu Hörðu Og gríðileg vipa hana Já Frá Petr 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 Stefanek heitir hann Yes, það uppkast inn í varnarsvæði S-eringa. Já, við höldum áfram. Svona aðeins búið liggja á S-eringunum við startið. Núna startið Ingvar Jónsson komið hérna í sóknina. Heiðar Gauti setur þetta bara djúft og unni fer í... Halldór Skúlason sterkur Já, Styrmi missir hann á Kári í baráttunni En Styrmi á lúmskur líka Það vinnur þetta Öflugur leikmaður Það svona gæi sem hann nýtti færi sín Hann skora mörg Það Ólafur Björnsson, hann getur nú skora líka En Jakob sér við honum Já Akkurat Ab, Jói kemur og Gunni yfir á andra sem hann næri ekki að klára þetta og Pétur reynslubolti Pétur róvar þetta niður byggir svo þá kom æsingar já já setja bara djúft og það æsing fáum uppkast í varnarsvæði skautafélags Reykjavíkur og sjáum að Þessa skiptir fyrsta línu fyrir út af og unna kemur önnur línan þannig að það eru gömlu línufélagarnir Heiðar Örn Kristjánsson og Unnar Hafberg Rúnarsson sem að fara í uppkasti Já. spiluðu saman hérna þegar þessa var Íslandsmeistari fyrir einhverjum nokkrum árum síðan Unnar vinnur uppkastið Arnar heldur þessu setur þetta djúft Heiðar kemur hann út Reynsar bara Atli Baltasar aftur yfir Atla bara eða bara víl Það líka að gríðalegur hraði í þessari línu hérna. Ég held að Baltasar sé hugsanlega fljótastu skautar á landinu þegar hann fer á stað. Svona. Þeir koma þessu ekki út ennþá. Nei, þeir eru í vandræðum sko. Bara þarna. Fín pressa, fín pressa. Og bara Filip Krasak setur hann yfir hérna. Og skynsamir. Já, nærði í bæinn. Já, skynsamir. Arnar Helgi kemur þessu upp strax á Una, Unni lítur og setur þetta bara út, sniður, Heiðar Gauti, fín tækling hérna á Sölva, Já, Þorgís, Birgir í baráttunni. Þessi er enginn að koma að setja hann í liðsvæðið, missa bara frá sér. Birgir Einarsson setur pressu, góð pressa, áfram með þetta, svona já, og Heiðar, hýrður hann upp. Snýr, sendir á Sæma hana. Koma þessi ringan þar á því. Þeir byggjum svona. Bæði leið búin að skipta. Klára skiptingana. Og... Það vitsi mér að sá ég leikmann númer 48 að inn á. Já, leikmann númer 48. Ég held þessi Þorgils. Hann er ekki skráðu númer 48 þeirra. Nei, en hann er þetta í númer 40. Þetta er þessi Þorgils. Kemur Jóhann Leifsson með Haffa með sér. Haffi færa. Ekkur sendi þessi! Þetta er meir! 1-0 fyrir skoðið! Jó, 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 Haffa og
Og Jóhann Leifsson með enn eina stóðsendingur. Gekkju sendingur á Jóhann Leifs, maður. Ha, þessi var sturluð. Algjörlega gekkjuð. Við fáum endursýningu ás eftir augnablik. Hafþór Sigurjónsson, setur hann hana. Erum að áhorfandi taka velvísir hérna. Sjáum hérna. Kemur upp með rammanum. Jói fær sendinguna hérna frá. Sá ekki hver þetta var. Vel gert hjá Jóa. Þá datt út eitthvað með endursýninginu. En leggurinn heldur áfram. Markið var jafnfallið fyrir það, svo, þó við sjáum það ekki aftur. Þá er það Unnar Hallberg Rúnarsson vinnur pökkinn, keirir upp, settir bara markið. Ah, já. Arnar missir hann frá sér. Unnar fyrstu tilbaka, kemur hann aftur á Arnar. Arnar setur hann djúft. Robert, nei, Arnar fær hann aftur. Unnar Hallberg. Unnar og... Æ! Vel blokka skot hann. Þetta líkill, alveg risa líkill á liðunum. Bjarki. Það að hver eru tilbúin að fórna sér og blokka skot og verjast þannig. Ah, kemur leiksending. Nei, nei, nei. Var ekki neinu, Gunnlaugur Þorsteinsson svona. Munaði litlu. Ingvar. Ingvar ætlaði að taka bakhönd, hætti við það. Og... Anna. Góð tækling á Unna. Heiðar Örn Kristjánsson kemst þetta fram í á Heiðari Gauta en Halldór Skúlason kemur þessu út. Þá það Ingvar bara skynsar. Og kemur Ringur! Munaði Ingvar þetta maður, vel gert. Fín hugmynd hjá Ingvar þetta. Byggir snöggur hótunum. En stóðsendingin frá Jóa Leifs áðan var stóðsendingin nr. 25 á tíðumbilinu. Geggjað, geggjað. Jep. Og Hafþór var að skora sitt 11. mark. Frábært. 12 mínútur eftir að fyrstu lotu í skautaðan Akureyri. Það eru slétt 850 mannsina í sætinum og hinn að fá sér hamara. Það verður einhver örtröðin á grillin og aftur. Jæja, í nýja félagsheimilinu. Ég rættur sko, það þurftur að sér styrkja grillin. Það er róður borgarana hérna í skautaðan er búið að berast víða. Fólk er að koma á öllum sveitjum landsins til að bræða á kjötinu. Ævar Arnarsson, pressar, Jakob Verda. Við erum ekki komin að heyra því að þetta sé heimaslátar frá hirðbóndunum Gústa. Og hérna kemur leði björninn. Sjáum við yfirveginn og kallinu kemur með sorsir hérna og þetta er skot á mark. Þetta er sko, það lítur að telja. Já, þetta telur. Hann er komin með skot á mark. Og kemur búin að spila í 20 sekundur. Svo Gunni skynsamur þetta fyrir beint út. Sjáum við Gunna. Pressu strax. Sjáum að Akureyringarnir eru greinlega að snúa hratt. Þeir eru að reyna leið og að vinna pökkinn, þá reynar að snúa við. Þeir eru ekki að skauta mikið tilbaka, heldur reyna að snúa strax. Petr með... Og uss, þetta var hættulegt. Kemur Orri Blöndal á ferðinni. Orri elskar að fara á ferðinni að sjá þetta. Og svo, Setur inn í hliðanettið, vel gert samt. Passa að vera aftar við Hafþór. SR-ingarnir, Axel er duglegur í að lauma sig svona bak við varnamennina. Jói skilur hann eftir, Andri. Andri segir, Jói komir einn á móti einum og reynir tótrak hérna, það kennst ekki. Gamalt lapatrix eitthvað. Já, við hefum virkað hjá honum alls oft. Já. Arnar Helgi setur hann. Þau kemur í Robert! Robert! Smunar við hann að maður. Robert, það er fínt að losa það er einhvern stundum. Það er eitthvað, tínast pökkurinn á kinnunni í honum. Ef við kennum Robba sendan þá voru þetta miklu betra í honum. Þú veist, það þarf í íþróttu sem að þeir eru fleiri, sko. Jæja, áfram smjörið. Það er bara þarna. Þá er það Kári. Nei, Ólafur, fyrirgeðu. Og nær ekki sendinni. Fínu vörn, þannig hjá Atla. Góð sending, hérna innanfótar sending hjá Arnari. Og balti bara stingur hann af. Sett hann drikur. Jóhann Björgun verið þetta. Gegnum maður. Hann fór á milli lappan á honum, en slapp samt. Fór ekki inn. Kemur leiksending. Það er mikill hraði hérna í byrjun. Þetta er svolítið fram og tilbaka. Ingvar kemur þessu út með rammanum, en dettur niður og kemur sending fyrir, en Halldór pekar hann upp. Halldór, Ingvar skjóttur bara til einhver. Nei, það var allt endaðlega krú í hættu. Það sjáum við gamla. Ringdi alla viður hann að bjöndur í leiflisti. Lögreglan sá bara apinsingulu vesti hann og miðað á hakallinn. Lögreglan var að ratamæla það og bandist á 120. Komið vel yfir fertugt kallinn.
Herðu, áfram með smjörið, það er bara spurning hvort að alvöru hockey í gangi hérna. Ef við varum ennþá út í svellinu, en skóaböðin hefði verið komin, ætli fólk hefði þetta var með hjálma í skóaböðin. Ég held að gera varnargarðan upp í skóaböðin. Herðu, á að verða Heiðar. Orri, velgerð. Orri, setti bara, setti skrokkinn í hérna þannig. Jóhann Leifs. Tökir Jói. Lappar upp. Jói elskar Haffi að vera með hann. Haffi með honum, fær pökkinn. Jói keiri beintinn á mark. Ó, Jói! Tökir Jói! Nei, stökinn! Vel gert hjá Jóa. Aftur, Andri Ávíkarsson! Og Andri aftur með pökkinn. Andri! Shhh! Herru. Það eru færi hérna. Eru bara herðatökinn. Eru bara herðatökinn. Gunni með lúmskan. Og Bjarki. Andri með eitt svona vinalegt tappatnatan í kálfan á. Já, já. Á hérna Ólafi. Einmitt. Gullfalleg. Herðu, Gunni kemur honum yfir á Hafþór. Hafþór róar þetta niður. Spila yfir bakum markið en. Arnar, rólegur. Þá kemur Robert Haberg. Robi. Og Alli aftur. Rólegur. Þeir eru brauðóttir hérna, Arnar Helgi og. Á, skrítið sendinga, Robi nær honum. Og, új! Það flautar rangstöðu. Og flaut á hann. Já, þetta var rangstöða. Átta myndið lifa fyrstu lotunni. Herðu, þetta er S megin í augnablikinu. Í augnablikinu, já. Í augnablikinu. Betri pressa og fleiri skot. Já. Þó nokkuð meira með pökkinn, en einhver síður hafa S-reikarnir verið svona við að sleppi gegn hann svo oft. Sko. Já. Það vantar að sjálfstörst bara í síðustu sendingunni hjá þeim. Þá var þetta komið, sko. En einhver síður, 1-0 fyrir S-a Víkingum. Og það er nóg eftir á þessum leik. Sölvi Freyr á móti Heiðari. Sölvi Freyr Atlason. Það var nú hockeyleikmaður hérna sem Sölvi Freyr Ottesen hérna í Galata. Hætti svo við að vera hockeyleikmaður og gerist atvinnumaður í knattspyrnu. Það gaman að segja frá því að við spiluðum með sama lið í Danmörku í sigur í sportinu svo. Herðu, ára víkingarnir. Ey, Halldór húkaði niður hann aðeinn. En við sleppa með þetta, Petter. Þetta er illa góðu skotmaður. Hann er prikalega hættulegur. Ha! Það þarf að blokka skotmaður á honum. Heiðar Gauti, setur hann bara djúft, skynsamur, Ingvar Jónsson. Ingvar veit að Petter að koma hann á. Er tekinn í bakarið. Uss! Munna lita hann. Næsti slottir fyrir markið hann. Halldór Skúla réttum á réttum stað. Herðu, Unni setur hann bara djúft. Að vaxa á öllum gilfum hérna. Essa, þeir skipta bæðið lið. Og Filip Krasak, róar það niður, Filip með pökki fyrir resseringa. Öflugur, Tjekki líka. Já. Það er engin gúmmítjekki. Nei. Þeir eru ekki með neitt gúmmítjekka nú. Rosalega rólegir hérna. Eitthvað, Bjarki. Hann er líka flottur hérna svíin hjá strákonum, hérna nr. 63. Já. Felix Jóhann. Ó, ó. Frá Svetala. Ó. Það er Tómas Bilgeri sem að hlusta. Það er góð spurning. Við vitum að Jamie Dumont fyrirandi þjálfari þessa. Við vitum að hann er að horfa. Ok. Þannig að howdy partner, Jamie. Sendum honum kveðjum. Uppkall inn í barnasvæði S-eringa. Hvað gera það núna? Jóhann Leifsson á móti Kára Arnarsinni. Rúnar, það liggur mark í loftinu. Já. Ha. Innan tveggja mínúna vorum við konum með annað mark í þetta. Það bara spurning hvað meina veður. Ég eiginlega, sko, geta alltaf einbett mér að leiknum í svo spenntu fyrir pekkjakastinu eftir. Já. Það er bara hann eða Elvar Jónsson greifinn sem hann er, enda mjög hátt launaður. Keypti tvo pekki handa okkur hérna í pekkjakastið. Akkurat. Og við erum að fara að hirða velurinn að einhverju blásaklusu barni hérna sem að reyna að vinna þetta eftir. Akkurat. Það verður ekkert vesen á því. En það er einhver reikistefna í hodninu. Já. Það er eitthvað. Það sé laust gleri í hodninu innan að ferðina, það gæti verið. Ingvar var að senda hann á hann, sko. Það er kannski bara skemmt lið. Það veitir það kannski að tjakka á glerinu í hinn og hóttir líka. Það er með Ingvar skaut þarna. En hurðin er eitthvað laus þarna, það er komin. Erum við konum með trekkassa þarna og. Mér sýnist þetta var að Jóhann sjúkraþjálfari sem er allt í öllu hérna. Hann er í senn sjúkraþjálfari og hann er á æluskauðunni ef einhverjum er óglat í stúkunni. Það er frábær mæting í höllina á geggjuð. Full setið á pöllunum hérna og þetta er skemmtilegt. Allt er svo að vera. Ég mætti hérna 50 minnti fyrir leik og fekk ekki stæði, sko. Það er bara, maður lagði út í Brynju.
En það er nú kannski ástæða fyrir því, Rúnar á lausu veist, þannig að það óvenju mikið í stúkunni Já, já Það kemur, leipum við slítið á snæri á mér og mér stendur hliðin á þér Það bara svo leis Já, já Ég kom, það svo heitt hérna upp í hotella að ég komur úr jakkanum Það fullt að heitt tímann að Gústi bóndi hérna með hattinn og Bergþór bróður hans Ég var nú að spája að vera með hattinn minn, Gúrigattinn Það bara svo vont að vera með headfónuna, sko, ef ég með hattinn Yfir hattinn Já, og ekki heldur undir það því hann sko passar akkurat á mig, sko Þetta búið að bara líflegt Aðeins fleiri skot, ertu með skotinn eitthvað? Það spurning hversu hérna fest að hérna, má sjá Svona, hér Hér Læf hérna Já, það ekki, sýnist ekki vera búið að hérna uppfærast neitt nýna svo það eitt skot á markskráð Nó, það svoleiðis Ok, tekur alltaf hérna smá tíma fyrir hýtrun að uppfæra skotin og það Já Ég held að skotin kom ekkit fyrir en eftir lotuna Ok Jóhann Björgvin í markinu hjá SR-ingunum og vorum að velta því fyrir okkur hérna áðan en ég var svona farin að giska hann svona hávaxnari sko Hann flottur, hann var að spila í Tjekklandi einn af mörgum ungum strákum hérna frá Íslandi sem hafa verið að spila erlendis Hann spilaði í U20 deildinni í Tjekklandi veit svo sem ekki hvaða deild en hérna það flottur strákur Já Nú veit ég ekkert hvað er að tala, ég heyrði bara hann sagði stór bragðaröður og Brynju Ég með svona valheyr Er það svoleiðis? Ja, hann var að segja það, ég veit ekki kastinu. Ég veit það ekki Ég að fara að henda báðum þessu bekkjum Ég smá áhyggjur þessu, þessari hliðvíkjarnar syngi sigumættur Já, það nú kannski ekki maður eins og vilt hafa á skrújóninu 22 og þumalfingur kallinn sko Nú kannski ekki að öðra kosta Það spurning hvort að Margeir ekki endingstar Já, miklu frekar, ég veit ekki Formaður, Magga Pilsnefndarinnar Hvað heitir þetta fyrirtæki? Dauðutíminn EHF? Dauðutíminn Fórstur það Gorgir Þetta er alltaf Ég ekki viss að hann sé hérna í kvöld Það svona, fær nú ekkert oft leifistrákurinn Nei Þetta er svolítið langt frá 603 hverjunu Það er leiðilt að fá bíði í þetta því að hérna, þetta bara var búið að hérna, mesta skemmtun Og mér fannst S að vera svona aðeins að herða tökinn Ég held að bara lægi loftinu markjáum bara Já, kemur á vondur tíma fyrir S að Pínu En kannski bara á góðum tíma fyrir S-eringar Já, já, aldrei vita Spjalla saman og svona ráða sínu ráðum Já Akkurat Jæja Liðin eru aðeins ókerast Það eitthvað að gerast þetta í hotinu Já Það verðist hafa farið einhver pakning á hliði hérna og hérna aðeins Já, lent út hún. Þetta lokast allavega sínist mér. Já. Mér sýnist reyndar á öllu að þetta sé orðið Geir Nelt, ég sá að Siggi Sigur var eitthvað að prófa að íta í glerið og hann er alltaf með sko 83 cm bicep. Reyndar bara að öðru mér hann sleit hinn þarna í 300 kg backpressingtjón. En ef að glerið heldur þessu þá... Bicep öðru megin. Ef að glerið heldur þessu þá heldur þetta öllu. Já. Þetta er að þetta í ganga aftur? Eina kannski testi sem þeir eftir að gera að láta mig hlaupa á þetta Þetta er verið nokki að fara að fá einhvern þingri í það Á, Karl Ólafur Hinriksson Vallar þulur Þetta er okkar besti maður Já. Hann er hirð þulur í höllinni Kemur alltaf Undan feldi Á. í úrslitakefninni Sérst ekki til að vera Hann er bara það góður, hann tekur ekki þátt í einhverjum svona regular season games Það er bara úrslitakefninni eða ekkert Akkurat Herri, þetta er að detti í gang Dómarnir klárir Það er bara löngurinn þreytt á tuðinni í okkur Því miður, við bara erum að reyna Endilega þeir eru að horfa útsendinguna okkur Hendiði okkur línu í gegnum
YouTube þarna, það væri gaman að lesa hverjir að hlusta og hverjir að horfa. Ert þú ennþá með Ice Hot One meilið? Já, það var hérna tvíburabróðið Bjarni sem var með það. Let's go, koma svo. Andri setti pressu í hotnið á Bjarki, droppar honum. Þeir fyrir á markið, kemur þar, sendingin, vel, flott, geggjú sending og það skot á markið. Þetta var uppbytun á pökkur frá Styrmir fyrir Jakob Einfeld. Jakob Einfeld. Einfeld, þetta var léttur pökkur. Hann er heldensk. Hvernig væri við tækjum bara aðra lotuna á dönsku? Já, ég er fluid sko. Já, ég snakka flöður ensk. Herðu, í gang með þetta. Nú komin uppkast inn í vartarsvæði Víkingana. Ólafur Hrafn í uppkastinu á móti Jóa Leifs. Sem að Kári býður þetta beint fyrir aftan uppkastpunktinn, hann er lúmskur skotmaður. En Jói tekur þetta uppkast og Gunni kemur á ferðinni, setur hann á Andra sem að stýrir þessu bara niður í hot. Og Felix kemur hann út á Bjarka. Og Bjarki, já, hann skautur bara með hann. Bjarki er strákur sem er búin að vaxa gríðalega núna síðustunum árum. Gott dropp hann að yfir á, kemur einn lúmskur á öxlinn á einhverjum. Erðu, pökkurinn ennþá laus. Og fyrir þetta, já, það var það Felix. Settur á bakkinni. Annar hann bara straukstöngina. Sáum að Styrmir var mættur að læra hann að breyta stefnunni hann. Kári ná ekki skotinu. Hafþór Andrason, að fá dóm fyrir interferens. Nú held ég að forsetin sé aðeins að hérna. Að því hann hefur ekkert fengið að taka þátt, sko. Úlaf. Hann þarf alltaf að hóra með þessi, sko. Já. Þetta var... Svona... Það var lítið. Já, ok, förum í hérna reglubókina. Þetta var svona pínu seint hjá Hafa. Já, vissulega. Hann var ekki alveg komin úr smörbröðinu. Aðeins seint, það er rétt. En þetta var lítið. Þetta hressi leikinn við, 6 metrur eftir að fyrstu lótu, 1-0 fyrir Víkingana. Uppkast og powerplay. Já, þeir eru búin að raðin mörkum í vetur, powerplay við þessir. Hver að fara að skora? Nei. Hver að fara að skora? Þeir eru ekki fara að skora. Hver að fara að skora? Engi þeirra. Það engi fara að skora? Nei. Petr. Petr kemur ljóskar á fjastungina, maður! Þetta eru að gera í allan vetur. Petr lappar hérna upp með rammanum og setur hann svo bara blindandi á fjastungina þar sem Axel kemur á ferðinni. Og pökkurinn er laus. Ingvar, sterkur hann að grimmur, finnir það út með þetta bara. Heiðar hristir hann út. Og Víkingarnir ná skiptingunni. Koma feskalappir inn á. Koma Axel. Unni Blöndal og Unnar Hafberg. Ásamt Gunna og Orra í vörninni. Axel, ber hann upp, droppar hann upp. Setur pressu. Og Filip. Og hvað er að frétta hennar, lappar inn og kemur. Axel og... Þetta eru vel á... Já, Jakob er þetta. Gott skot. Stórhættulegt. Já. Þeir eru að fá færi hérna, sko. Já. Sem að Unni er eitthvað. Unni skautar hann á eftir hérna Sölva. Var eitthvað að kvísla honum, ég veit ekki hvað var að segja þessum sumun. Það er að hita þetta, Nei, það er eitthvað vinalegt bara endið. Já, þurfum að fá smá hita þetta. Ólafur, Hrafn og Heiðar í uppkastinu. Þetta er líkil atriði í leikjunum hérna, það er powerplay. Sérstaklega í össeringunum, þeir hafa verið að skora mikið af mörgum powerplay. Enda bara góður í því. Og ná ekki að hreinsa Kári. Róvarðan hefur heilt stillu upp. Nú þarf að setja pressa á hann strax. Kári nær ekki stillu upp. Góð pressa frá Orra Blöndal. Hann er búin að murka þarna nokkra. Hann er Gunni sterkur. Og Sölvi Svo, í barfi. Orri ríðalega sterkur. Orri setti inn undir handakrekana það. Kári. Heldur hún Róvarðan niður. Setur hún að Heiðar. Heiðar lappar út, leggur hún aftur út. Það var það Ólafur. Ólafur. Og Ísluður Ólafur! Munið engu. Glæsjöfn. Kárun er heldur hún minni. Og er heldur hún minni. Heiðar kemur hún djúft. Vel gert, Orri lætur að finna fyrir sig Gunni mættur. Og Styrmir í barátunni og Heiðar. Þeir hljóta að vera þreyttir hérna Orri og Gunni, búin að vera lengi inn á. Og S-ringarnir ná að halda þess inn ennþá. Hvað gera? Kemur! 18 sekundir eftir. Vantæmir þetta frá Kára. Og þið ná ekki aldrei fara út. Þetta er alveg rosaleg pressa. Þetta er bara agalegt að þið komum Kári. Út í þessari stöðu. Kári, meðan fært yfir og munið einhver á hana. Hanna. Reislubostinn, Orri Blöndal, moka hann á móti skóflunni. En nú fengu hérna SMN í 3 eða 4 gang færi á að koma pekkinum út. Já. Og koma með einhverja svona
skrýtnar hreinsanir. Bara einhverja svona aumar hreinsanir, það er bara að negla þessu brút. Sko. Axel. Og Jói stoppar hann. Það er svo bara smá momentum með SR-ingun núna eftir powerplayið og þeir Filip og yfir á Pétur og Pétur rúllar hann fram undir hanskanum á Jakobi. Sjáðu hvað hann sterkur á bekkinum. Gríðarlega sterkur. Alvöru lurkur hann á ferðinni. Og SR-ingunir eru enn Pétur og Jakobi er þetta. Jakob sá hann aldrei en varð hann og kemur aftur á Ivi. Rétt framhjá maður. Axel Snær klúður að dauða færi þarna, Jakob vissi ekkert hvað pökkur Úff, herru, það er bara aftur, það er stórskotar hér Og þeir hafa heldur betur hérna bætt í hérna SR-ingarnir núna Hanna, Jói Leifs, heyri pökkinn upp Jói, skinnseminn Róar bara niður Skinnseminn punktur í þess aðna Róar skiptir, klára skiptingarnar Kemur Jói Jói konum ferðina Alla leiðina bara Og hvað gerir Jói? Munaði litlu Jói fyrir skiptingu Pítum okk Næri ekki sendingunni Axel pressar á Unnar Arnar fær hann hérna Næri að tippunum út Fatti, Robbi Rangstaða þarna sem að Já, aðeins lengi í gang hann að flauta hann sko Já Það kom Það var aðeins slefi í flautunni Náði ekki að blása hann af kallinn Þetta fyrir yfir. Það er frosið slefi í flutunni. Það er frosið slefi í flutunni. Það er nú ekkert Johnny the Money er nú ekkert með hitan á höllinni endilega sko. Nei. Það er nú ekkert sko. Þetta var að spara maður. Ekkert sópasviður þetta á höllinum. Einhvern veginn þarf að borga fyrir rafmagn í skjáin hjá okkur sko. Jæja. Jæja. Matti. Og Ómar. Söndrusson. Og Ómar hefur þetta. Og Jónatan. Ómar. Já, Ævar tekinn þarna á smörður. Matti. Új, nei, ekki Ævar. Ævar aftur. Úff. Já, nú svo. Þeir liggja. Þessi hengur að rokk inn, maður. Herru, það fín pressa núna. Markus. Þeir þurfa nú aðeins að vera að láta að finna fyrir sig þessa með núna. Þeir eru búin að vera svolítið að elta bara núna í smá tíma. Já. Eftir að stoppið, eftir að hliði gaf sig þá hefur momentið verið pínu SR megin. Já. Og hvað gerir Balti það? Þeir eru tveir. Balti í byrja. Ói! Róbert næðir ekki frábæstinn. Vel varið hefur Jóhanna Björgvin hérna. Mjög vel. Og Róbert Taberg setur hann út í slottið. Já, já. Þar er enginn. Hreinsar hann út. Atli Dennason sækir þetta. Kemur svo Arnar, setur þetta bara djúpt væntanlega, já. Vel gert. Unnar Hrafnbjörg setur pressu strax. Arnar fær hann. Heldur hann minni, Arnar Þetta. Sjálfur. Hvað gerir hann? Næ, sendingunni. Setur hann út hérna og Haffa. Arnar og aftur og þetta er þröngt. Þetta er þröngt. Lúmsending. Arnar. Styrmir. Það koma SR-ingarnir. Styrmir. Styrmir. Það ekki alveg sendingunni en... En hér er þetta bólinn! Kári! Númer 23 sem setur hann í fæmminni! Klárað. Og Jakob vissi ekki hvað að geta það kallinn. Þetta var rosalegt, kom lélega pökkur upp í loftið, datt svo niður og hann náði sendingunni. Það er Kári. Ríkalega flott sendingi líka, hann sendir henni bara heldur. Ég held hann sendi sko blindandi sendingu, síðast að sendingi fyrir markið. Hann fær hann bara og rennir hann bara inn í slotið. Kári Arnarsson setur henni þakmitið og jafnar þegar hann er einir og tíu sekundar eftir. Þetta er Styrmir. Þetta er Styrmir, hann verið með honum með það sem fær hann. Hann reynir sendinguna, hann kemur svona skrítinn, sjöðu. Hann hendur hann bara blindandi. Já. Gullfalleg. Gabriel Filip. Gabriel Camillo með stórsendinguna. Filip sem sendir. Nei, það er Filip. Það er Filip? Já. Já, ok. Æja, Ígor Höfðarsson. Áfram með smjörið. Ein mínút eftir. Unni með glóralustu sendingu, þetta Axel kemst inn í þetta. Og þeir skauta markið upp. Úff. Sko, það er búið að vera eitthvað aldrei rusl í gangi hérna í Varnarsson í þessa núna, já. Síðustu mínunar. Og kemur skotið á hann, munaði litlu þarna. Herru, momentið með SR núna. Er ná að halda sinni? Nei, ná ekki að halda sinni. Bjarki fær teklinguna. Bjarki setur pressu vel gert hérna. Bjarki smurði Bjarka þarna. Liggur á bekkinum, hann lítur að flauta það bara. Nei. Flott tækling á Birgir, geggjaður. Já, já. Áfram með smjörið. Já, þessi er ekki hreins út. Pétur Mokk kemur honum djúft og þetta er æsing. Æsing. Eða hvað?
Já, jú, já, æsing. Hann að rekka það aftur inn á hérna. Já. Með ekki skipta í æsingu. Herðu, þetta var alvöru són. Þetta bara búið að vera. Allt að gerast, 1-1, 22 sekundir eftir. S-aliðið er búið að vera svona yfir sterkari aðalinn, svona fyrstu 15 mínútur. En svo bara síðustu 5 mínútur hafa S-aringarnir verið já. Í bullandi són. En það var reglega að plana þessi hliðskipti þarna. Já. Kipt pakning úr rúðunni og... Ég hef að sett Olgeir þetta á, hann hefur bara farið að losa þetta. Allt annað að sjá S-eringa eftir þau komu undan hliðinu. Barti gerir vel að Robbi. Önnar fær hann í slottinu. Settur hann bara að... Lungstöngin! Lungskur hann að... Ekki eftir hafa nú stjórn á pekkinu núna þessa menn. Svona treflega þetta. Kári markaskorar er þarna, kemur hann ekki lengra. Já, Öttan úti, 1-1. Þetta hörku leikur. Uss. Allt eins að vera, ekta úrslita leikur. Ja, þetta alvöru leikur, þetta alvöru leikur. Svona, liðin skiptist á að bara hafa undirtökin. En stóra spurningin sko, er pekkjakasti núna í næsta leikli? Nei, það örugglega seinna, Rúnar. Það pottið, sko. Ég bara, hún að svitna þetta alltaf lotuna spenning, sko. Herði, en... Marka Freyr Rúnarsson og Elvar Jóhannsson, ef ekki bara fóku kaffi og... Jó, og komum svo með markaskorar og förum að sér við það. Já.
Já, já. Fannir loftið aftur. Mættir aftur. Já, já, já. Það var eitthvað verið að hérna kvarti við því að hljóðu hefur verið aðeins á undan. Við reynum kannski að hæja, við erum bara tölum svo hratt. Já. Við vorum svo spenntir. Hægjum aðeins á okkur bara. Nei, nei, hérna, það var eitthvað smá vesen og við sendum okkar besta mann, Eirík H. Richter, já. Í málið og hann hérna sem er sérlegur rafmagnsfræðingur og hljóðkerfisfræðingur. Sonur Skúla rafvirkja. Bróðir Skúla rafvirkja. Nei, hvað hérna þetta Richter sem var þetta í sjónvarpsleikalega? Var hann ekki með nýjasta tækni og vísindi? Já, Karl H. Richter. Karl H. Richter. Herðu, þetta að detti í gang núna aftur. Herðu, þetta detti í gang. Staðan 1-1 í hörku spennandi leik. SA ívið sterkari aðalinn svona fyrirlutar leiksins en svo spýttu SA reyngjarnir heldur betri í og réðu lögum og lofum hérna já, bara... síðustu 5 mínútur á leiknum. Já. Skoruð marki Páfli, eins og ég sagði við fyrir leiknum, þeir eru bara stórhættulegir. Já, já, bara mjög flottir sko. Það, bara nei, svona... það var ekkert í Páfli, Páfli var búið það ekki. Það var búið sko. En Kári Arnarsson skoraði markið fyrir SR-inga með stóðsendingu frá Filip Krasak og Styrmi Mokk. En það var Hafþór Sigrunarsson sem skoraði fyrir SA, komum yfir á 7. mínútu. Stóðsendingar frá Jóhanna Leifssyni og Halldóri Skúlasyni. Já. Sæmi klár á miðinni, Jóhann klár. Hver allar inn í þetta? Já, já. Og messaði ekki til þessum. Sölvi Freyr Atlason. Fyrir S-ringana og sér að það enginn að svindla sér inn í uppkastinni það sæmi er hann sko. Nei. Menn þóra því ekkert sko. Nei. S-ringandi vinna þetta og byggjum sól. Axel yfir á Sölva. Sölvi yfir á Axel. Axel með skoti bara. Setur hann bara á markið. Já, já. Það Þór heldur þessu, kemur þessu yfir á Jóa. Jói setur þetta bara út, vel gert. Petr tyggur þetta upp. Yfirvegar á pekkinum, ég heldur sem er lengri kylfi heldur en Ingvar. Já, sjálfum þetta. Það er gaman að mæla þetta. Þetta er rosalegt. Ei, mistum við sendinga það. Axel pekkinn þetta. Og Filip. Róvar þetta fyrir aftan markið. Leipir strákunum í skiptingu. Filip og Felix hann það sallarólegir. Sama þeir bíða hérna rólegir. Kemur langur. Kári pressar á þetta, Jakob fristir hann bara, ekkert kjartaði. Uppkast inn í vartafæðinu. Hver skorur næsta mark? Ég veit það ekki, Rúnar. Bara... Það er svona, þú veist, það er enginn búin að taka afgerandi núna, svona sóknar. Það er búið færi. Það kemur Unnar á ferðinni með Róbert Habberg með sér reyndir. Vel lesið þarna hjá Ólafur, bakkandarsending yfir á meðsendingarnir. Missar nú skot, þá Styrmir. Kemur einnig upp á bláu bjarki inn á miðina. Vel lesið og... Framjá stönginni, kemur aftur, Ánarsson neittfattað og aftur, Jakob henni, hann inni, Kári búinn að skora annar, hann er annar marki og Kári Arnarssyni, 2-1, herðu, Jakob varði þetta tvisvar, svo var hann aðeins upp þessu. Mjög forvitnilegt að sjá endursýninguna á þessu. Já. Fengu hérna núna tvígang færi til að koma pekkinum út aftur og koma honum ekki út. Endursýningin sýnir það bara að Kári Arnarsson var bara miklu graðar heldur en allir aðrir hérna. Já, það var bara þannig. Það er ekkert annað að gera það. Hann er það yfir til kringum marki, hann er mikill markaskorari. Jakob Vernan á tvisvar og svo bara þetta, kemur framhjá stönginni, Jakob færi sig yfir, kemur lúmskur, skot og Kári bara fylgir eftir. Já. Já, þetta er bara svona vel gert hjá þessu. Þetta er bara smá varnamistum. Sorry. Já, já. Nú bara mátt ekki leyfa sóknarmannum að komast inn í ríbandu þetta sko. Já. Jakob er að verja hann allt öðrum stað sko. Já, það verður ekkert að setja út í Jakob hann. Hann er búinn að verja fullt af bekkjum og það er ekkert að treysta því að hann taki þriðja og fjórða pökk sko. Nei. Heiðar og þá koma þessir ekkert aftur upp. Yfir á Gunnlaug. Gómentum við þeirra með núna. Úff. 2-1. Þetta svissast. Sérðu, Heiðar. Hvað gerir Heiðar? Herðu, miðjan er svolítið laus og Heiðar er bara í að færa valsa þarna. Já, einmitt, hana. Þetta kom þetta. Það var Birgir Einarsson, setur hann. Ingvar. Góð tækning hann að maður. Og
Jonathan Otuma með tæklingu þarna á Ingvar. Já, já, Ingvar stóð þetta að sér. Sýndist Birki vera að byggja Ingvar afsökunar að hafa látið hann að hafa pokið þarna. Þetta var svona nett suicide sending, sýndist mér. Ingvar hefur séð svartan að þetta. 2-1 fyrir skautafélag Reykjavíkur. Í annari lotu, í innbænum. Og það er jafnt í þessu uppkasti. En Halldór vinnur þetta. Heiðar kemur þetta. Heiðar fyrirgið. Með svo Ingvar. Það er með lúmskan og rennur svo Birkir, hann er hraður. Settur pressu á Filip hérna. Birki pressar á þetta. En Filip gefur hann út. Ævar. Það er ná skiptingu þarna þessa. Seglskútan, Ævar Argrímsson hana. Og þeir vinna þetta, kemur yfir á. Það er skot, sko. Jesus. Hann er stór hættulegur. Herðu, þetta var rosalegt. Anna, komast inn í þetta aftur, allir, enginn heima í vörninni. Langt yfir hana. Bara gerast í vörninni. SR-ingarnir, heyrðu hvern pökkinn á fætur örum hana. Við verðum að segja allan svona lausa pekki, allan 50-50 pekki eru SR-ingarnir að taka núna í annarlótinni. Í augnumblikinu, er það þannig? Okkar menn var að fara að vakna þarna. Setja í næsta gír, setja marka á, koma tilbaka. Sölvi og Jói í uppkastinu. Og Axel, skýtum bara upp! Já, kom fyrir þetta, vel varðið. Stórhættileg upp okkur hana, skautinginum, tvö klóf hana. Axel er líka bara þannig leikmaður, hann sko, hann skýtur úr öllum mögulegum aðstæðum. Hann horfir ekki svona á markið að skýtur stundum, sko. Hann er bara svo lúmskur, sko, hann er mikill markaskorari. Og hann setur hann oft bara, hann var einhvern veginn. Hanna, hann aftur! Aftur! Já, já, gott, vel blokkað hann. Haffa hann. Jó, kemur svo Haffa, Haffi missir hann frá sér. Haffi missir hann aftur á þessu stafu, Petri með hann. Petri með hann, kemur hún yfir enn. Orri, Sölvi, Freyr átt að fá pökkinn hana. Petr. Orri með fína tæklingu á Petr hana. Orri smurður hana. Það gera miklu meira þessu, láta hann aðeins finna fyrir sér. Orri, þó hann sem stór, þá var hann ekkert reyfuna þessu, sko. Og Bjarki, hirðar hann upp, kemur hún yfir. Uppsending hana. Slottið. Já, inn í rangstöðun aftur, Bjarki, Axel, Axel með góða sendingu, þeir eru býðan á tvö blá og sjáðu fjestinguna. Og býtum við, dómur, húking á Atla Dennason. Já, það er 43 húking, það kemur á orð hérna. Já, nei, Atli Dennason er með 20, þannig að ég komið skiptur hans Helga Píku. En hann fær á sig húking, þetta er í ættinni, ekkert til þess að gera. Þetta er já, þetta er fyllt þessum, fyrir fyrsta sem pappas kendi honum var að húka. Herre, á eru innbæðingarnir einu færri í augnablikinu. Heiðar, kemur honum út, Kári snýr hann af sér, Kári kemur honum djúft inn. Það er svolítið áhugavert að allir sé númer 20 en ekki númer 40. Það er stór undanlegt, sko. Það er bara eitthvað klikkaðurlega í merkingar á treiðin, sko. Það lítur að vera. Hann er beðið um 40 drá. Nei, Ari klúrur ekki svona, ekki alveg sem þetta. Trú ekki öðru, sko. Ari er með þetta á hreinu. Áhorfendur aðsvartan láta heyri sér þetta. Það var smá lagði yfir um þetta. Ólafur vinnur þetta, Kári tekur hann. Kári með yfir og hann vonta mér og í kylfuna til Ólafi. Og við erum bara gríðalega vakandi þetta fyrir fjárstönginni. Gott powerplay. Hvað er að gera svona? Kemur hann yfir á Kára. Kári með lúmskan yfir á fjárstöng og Heiðar aftur út. Nei, hætti við hóta skotinu. Þetta var vel gert hérna. Rosalega vel, Ólafur. Vel gert hjá Ólafur. Hótaði skotinu, lét hann fara niður í blokkið. Anna, Halldór kemst inn í hann. Kári heldur hann inn í. Aftur kemst hann ekki út pökkurinn. Úf, vel gert hjá Kára. Ná að losa pökkinu nú. Styrmir ná að stýra hann. Þessi þarf að fara út, Ingvar Jónsson. Anna, skinnseminn loksins, númer 25. Þór Jónsson. Hann hefur gert þetta áður. Oft. Herðu, það er mínútt eftir að powerplayni á SR-ingum. Og powerplay lína þeirra nummer 1 var að koma inn á, sem þeirra betri powerplay lína. Filip, þeir eru bara yfir, stór hættur er þessi gæðir hérna, sko.
Góð sending. Og nær ekki, kemst inn í hérna og já, já, Gunni, fulla ferð. Þarna, góð innkoma hjá Jóhanni Björgvinni. Bjarki, nei, Gunnar. Gunnar. Meinu farri, þannig að kannski bara þetta setja pökkinn djúft, Filip. Og Peter í baráttunni, Gunnar vinnur þetta. Setta hann bara djúft þegar einhver. Þarna, fín tækling. Þetta fínt kill hérna hjá SM-inu núna. Já, þetta er betra. Þannig að ná að stoppa bara áður að komast inn í svæðið. Já. En við þurfum aðeins meira frá okkur mönnum. Sorry, þetta er bara þannig, við erum undir. Vel spilað! Új, kemur einn lúskur og Jakob klemmir hann hana með raskinunum. Hann var að detti gegn. Hver áttan að forna sem að ná í þennan pökk? Engin. Já, Rúnar, 14 mínútur eftir, en þeir kláruðu þetta penalti. Já, þetta er drápbuta. Það var engin aðgöngur á þessu sko. En allt í lagi. Fyrsta neilin komin aftur inn á Jói og Haffi og Andri. Heiðar og Jói í ykkustinu. Og Heiðar tekur þetta yfir á Jónatan. Jónatan niður djúft, svolítið djúpur. Þetta er bara skynsamt. Bara ekki missa hann á blálínu, setur hann bara djúpt. Pétur Mokkan á dropparunum á Heiðar. Og Yngvar sterkur. Yngvar að taka til hana inn í svæðinu sínu. Jaja, dropparunum út og Jónatan. Sali Rólur á bekkinum kemur með svona lúmskan og Heiðar kemst ekki inn í það. En Daradas á bláu, Pétur Mokk. Andri setur pressu á Pétur Mokk. Og Jói fær hann, kemst inn í það, en samt ekki Pétur. Pétur Mokk fær hann aftur bara. Pétur einn á tvo hana. Gunnlaugur með pressuna. Halldór. Halldór setur inn í hotnið, þá var að Robert Hallberg sækir. Þetta er ekki góð á hreinsaninn, sorry. Það eru bara... Það voru að vera aðeins betri, sko. Já, ef þú ætlar að gera þetta, þá gerir þetta alveg lega. Jónatan, Ævar Agnís. Það kemur Ævar. Vissi aldrei hvað hann var. Norðlegasti eðalblóðið þessum drink. Jájá. Þorgils. Vinirnir þetta, miklu félagar Þorgils og Unnar Hallberg. Það voru Arnar. Missir hann þetta. Ólafur. Það voru Atli, setur hann yfir eða ekki. Já, fínt. Stínu miðuna með þetta, inn í miðu þetta. Það er rólegur hann að hanga bara þess að bekkinum fínt, vel spilað, Unnar, koma svo. Unnar tekur þetta upp, sveigir inn en næri sig ekki og Jóhann Björgvin Ragnarsson. Það hefur verið lítið að gera á Jóhannu nú. Já, í raunni, þess að þú lotu, við erum að segja það. Frekkar lítið að gera. Það er nú oft bara hættulegra. Já, það er bara oft verra. Það eru kaldur og það er einn drulla, sko, þú veist það bara, þannig að... Leðja frá bláu línunni. Já, eitthvað. Það er aukast inn í vardagsvæði skautafélags Reykjavíkur. Heiðargötti vinnur þetta aukast, en SNK komast inn í þetta. Já, þeir eru svo, þeir eru bara fljótir upp, sjá við. Og við verum ekki að þessi skjóti. Filip, gefur hún djúpt. Sölvi, yfir á Þorgils og rennir hún hana. Sölvi. Unni gerði vel þetta að fara í skotlínuna. Það er aðeins finna fyrir sér hérna. Já, svona tæptækling hjá Halldóri. Já, já. Unni kemur honum út. Þetta er æsing. Já. Hvaða kerfi eru að spila? Akkur núna? Þetta er svolítið ymbækar út úr vallkerfi sín. Drop and chase bara. Ríf vandræðum, það er bara hannig. Það er 2-1. En það er nú sem betur fer. Hellingur og hockey eftir þetta. Já, guð minn góður. Og bullandi sunnanátt, sko, þannig að við erum á í hennu eftir. Við erum líka að spila, svo erum við að spila upp í móti núna, sko. Já. Aða, kemur lúmskur. Birgir nær honum ekki en Halldór. D2D yfir á Yngvar. Og Sölv, nei, unni. Munar ítlandi. Já. Birgir mátti, má vera skrefi aftar til að fá pökkinn, hann er aðeins á undan. Hanna, Kári. Kári, þetta var að setja þér ennur það! Skaut í stöngin út! Jakob, Jesus! Jakob var með þennan í hanskanum, mista wow. Hanskanum í stöngina, sko. Munum við engu að það er bara allir hattar húsins á loft hérna. Og þetta var tæft. Hanna, fínt.
Hafþór lætur finna fyrir sig þarna í hotninu. Góð barðanna, Gunni kemur út með pökkinn. Kækki Gunni, hún langar að senda langan og hann gerir það. Jóhann Leifsson, Jói Leifs, Jói Leifs. Hún með einhverja töfra, Jói. Jói, bíður á, bíður á, bíður á, skotið. Lokkað, Haffi með skott. Skautarni eitt á, Bjarkar Haffi. Húf. Új, Orri missir hann út fyrir maður. Stoppar hann yfir kylfuna. Á, erum. Það aðeins lífi okkur. Þetta að fæðast. Jói Leifs að draga vagnir þetta. Á, já, stendur á sér tvær tækningar. Jóhann aftur. Jóhann ennþá með hann. Kemur þessu upp á bláu. Ekki blessin. Yfir Ólafblöðar. Yfir. Atli við bráðum skot. Fínt skot hérna. Robert Haberg. Robert. Robert. Nú þurfum við að skipta strákarnir. Reyna að fá feskalappir inn á miðri í sóknarsvæðinu. Robert Haberg heldur þessu. Settir upp á bláu. Yfir með þetta. Orri. Aðeins og seint. Aðeins og seint. Orri. Aðeins kærulega þetta. Snúa strax. Ekki leiðum að skipta. Og svo, Atli. Atli hefur ferðina. Ófur Atli. Getur farið Atli. Á, já, klárar það bara með námsku og Jóhann Björgvin átti bara í mestu vandræði með þennan. Fór hann upp í, upp undir hanskan á kylfuna. Þetta var bara fín. Okkar mennum aðeins að vakna úr rótinu. Það var eins og Markís hefði fengið á sig þannig í fyrstu lótunni, hefði bara svolítið slegið átt að læginu. Já, pínu. Og þeir bara mætti ekki sem þetta í byrjun annar lótu, sko. Já. En við þurfum að halda okkur úr boxinu líka, það á tæru. Já. Líkilatriði. Þárlega sko. Essinningarnar hafa verið að vinna leiki á powerplayinu vetur. Þeir eru með öflugt powerplay. Hvað gerir þetta? Essinningarnar koma út með þetta. Filip. Reynsa hérna. Ú, hættulegt. Góður Arnar, skynsamur hérna. Vel spilað. Finnur Robert. Haberg. Robbi bara einn engi með honum. Heiðar í baráttuninni Robbi, vinnur hann aftur. Já, Robin er ennþá með hann. Sækir Robi. Sækir Robi. Kemur. Færi aftur. Já. Bunnar er lítið með Balti skoraði. Balti með fýtt skot. Og það var Atli. Atli yfir á Yngvar. Yngvar aftur með mið. Koma þetta þrýr á sama staðinn. Við sengi hver alltaf að taka hann. Þetta Unni hef ekki séð að Unna var fyrir aftur hann. Takka við honum hann. Birkir ennþá með hann. Birkir í baráttunni við Þór Gissun. Svo Yngvar missir hann frá sér. Ævar. Ævar skilja og munaði litlu, hann kæmi hann að sendingunni yfir á Axel. Yngvar smurði Axel hann á brauð. Þarna, vel spilað hérna núna. Jæja, hvað gerir núna? Þetta allt annað hjá okkar mönnum hérna. Koma svo, inn á markmaðið drengur. Birkir, vel. Og Birkir! Unni heldur þessu. Á. Sterkur á pekkinum. Á, það er pungalínan. Hún er að skila sínu hana. Og kemur Halldór Skúlason. Hann er farinn í hættur í vörninni, hvernig sóknina. Gunni, Birkir kominn í vörðinu hérna. Unni með þetta bara fara hana, sýttist mér. Petr, næra, löng kílfa maður, uss. Þetta er alveg, hún er svona 2,60 kílfa, sko. Gunni með lungskan. Orri, já, Orri nennir þess ekki lengur. Lét bara vaða. Einn þandir eins og heiðakistur sagði um árið. Skynsa bara þetta. Ekki. Yfir á Ólaf. Og sjá við Styrmir. Laumast með honum hann á. Nei, kemur tæklinga á Orri. Kemur Orri með fína tæklinga. Já, það flugur Orri. Þetta erum við að sjá miklu meira að þessu. Láttu að finna þess fyrir okkur hérna. Andri Mikkalsson, Captain Fantastic. Fer hann á raskatunni hann í hotnið. Já, hann er það í baráttunni. Andri, kemur svo út. Hei, Jói trippaði niður og þetta er dómur. Þetta er dómur. Fyrsta powerplay sem SA fær. Markús, fyrirgeði Markús Máni Ólafs, Ólafarsson. Já, það er mikið gleði stúkunni við þetta. Þetta var svona laumu tripp. Hæru, við verðum eitthvað að fá vísbendingar þetta að hljóðu hjá okkur sé eitthvað örlítið undan, hugsanlega. Við reynum að eigum þó að hægja þetta að síðan höfum bara svona Unni í aukastinu móti Heiðari að bullandi norðlæst blóðhald í gangi. Sjá hvað gerist í powerplayinu. Unni þurfa að taka þetta uppkast. 8 mínútur, rétt rúmar lifa annari lotu og Íslandsmeistararnir leiða með einu marki. Atli, Unnar. Atli aftur. Atla. Unnar fær hann aftur.
Rólegur, rólegur, skiptir. Það kemur nú skurinn inn. Já, fín, fín hugmynd. Já, já. En þeir ná að hreinsa þetta. Jakob, alveg sal í rólegur þetta. Smá skóaferð þarna, þetta myndi aðeins og Leo Forsberg. Þessi ferð þarna. Og Ólafur, hann kemur hann út, og svo! Gunni, úff! Þetta var tæft. Já, líka að vera með þennan mann, Axel, í bakkinu, ekki að besta. Já, ekki, og tekur ekki sér svona blálínu þá. Nei, Gunnar. Kemur Ári Blöndal. Labbaða bara. Á, já, alla leið. Stillin upp, strókar. Ári ætla að taka rapa rátt, hún langa það. Gunni, Andri. Gunni, rýfa hann í gegn og fór í öxlinn á einhverjum hana. Jæja, það var hrúa fyrir hann að marki. Renda nú eftir 45 sekundar eftir powerplayinu. Já, aðeins og Gunni vitið það ekki. Gunni bara róluður, droppar hann Jóa, Jóa kemur. Það svolítið eins og ísinn sé eitthvað stamur. Mér finnst eins og þetta, þess pökkur er verið að stoppa. Hvað gerir Jóa, hvað gerir Jóa, hann ætla að kötta inn þarna. Já, hann langaði það, balti. Það er rólegur. Arnar á fjárstíkjunni hérna. Arnar aftur, skynsamöður yfir. Og Atli yfir! Tók eitt headhunter hérna rétt yfir markið. Þeir eru að hitta markið. Og Atli! Hittir nú markið, Dríkur. Atli! Nei, Jóa Björgvin. Jóa Björgvin er. Vá! Wow. Þetta liggur í loftinu 10 sekundar eftir. Af powerplayinu. Nú þurfum við að SM-menn að vera skynsamir. Já. Fylgjast með. Trú ekki annað en að með boxinu. Finnska múfan, Richard Handirinn eigi eitthvað upp í erminni. Ólafur Markússon kemur inn eftir 10 sekundur. Hann getur nú reynt að lauma sér baku vörnina. Já. Það er reyndar byggður eins og ískápur, þannig að hann laumast nú kannski ekkert mikið. Á, en hver veit. Essa vinnur þetta, droppar hann niður á Róbert. Róbert, nýr í hotninu, droppi fyrir aftan markið. Gretzky's office og Atli skýtur aftur, setur lúmskan Unnar og þeir eru full mannaðir og Unnar dæri ekki setningur hjá fjastingina og Þorgils sterkur, grimmu balti Þorgils þeir hafa dansaríkarnir og sækja, þá var það Axel Axel losa hann yfir fyrir aðeins, bara skot á marki og þetta var, hann var eitthvað sleipu pökur hérna kemur Róbert með Unnar með sér og Birkin á marki. Robbi gefur! Birkir Einarsson í einir! Birkir Einarsson! Já! Þetta var gríðulega klókt hjá Róberti þetta. Vá! Setur pökkum bara fast í kylfuna hjá Birki. Uss. Fyrir jólum minn, 2-2. Og við erum með leik, krakkar! Við erum með leik. Þetta er búið að liggja þessu loftinu núna. Róbert kemur á það. Þetta er gríðalega sterka byrjun í S-sýningunum. Það var svona aðeins verið að spýta í lóðana. Já, sjáum við endur sýningu á þessu. En enn sem kom mér þá er þetta að lota S-sýninga, finnst mér. Já. Það kemur hann að sjá því, Robbi Rólur tekur hann að smá. Og sendi ekki fyrir. Já, það er Birkir Einarsson, númer 8. Sonur móður sinnar sem að skorar þetta mark. Sjá hann að endursýningun aftur. Já, þetta er vel gert. Lúmskur og lúmskari, Robbi og Einir. Já. Einir, það heitir ekkert Einir, það heitir Birkir. Birkir Einarsson. Já. Reyndar eins og snýttur út úr pabba sínum. Já. Það var að vunni, setur þetta bara upp á bláu og kemur sér þetta ekki út, en þessi þarf að fara út, hann gerir það. Það var það Heiðar, Kristveigar. Kári Eirindar, ekkert mál. Vel gert hjá Dóra, þetta Dóri kemur svo á Birkir áfram bara. Settu bara annað drengur. Já, reyni skoti bara. Heiðar setur hann djúft á Birki, láttu að fara bara. Vel gert, Unni heldur þessu, sterkur. Já. Kári, yfir á. Og kemur sending hann yfir á Styrmi. Fín sending. Styrmi yfir á Kári Gilli! Kári að skora hætt að dreiksin! Allir hætt að Jónsson á loft! Númer 23, Kári Arnarsson sem skorar hérna. Aftur hérna. Þriðja mark
markið sitt. Aftur það blind sending með bakhöndinni bara þvert fyrir markið á Kára. Það öll ljós kveikt og engin heima þetta norðan megin í höllinni. Góða kvöldið. Þetta var upp úr engu. Við erum að sjá þetta aftur. Vá! Wow. Sjáðu þetta. Sendingin kemur inn á Styrmi hérna í miðjuna og hann hendir honum bara blindandi bara. Og bara og Kári klárar. Það bara brúsin af. Þetta sem Kári gerir best. Ekkert vesen. Hann klárar færi sín. Ekkert vesen. Kári Arnarsson langbesti maður SR-inga hérna. Er búinn að skora þrjú. Og það helmingur á leiðinum eftir. 3-2. 5 mínútur eftir af annarri lotu. Góða kvöldið. Gunnar Arnarsson sækir þetta djúpt og við skulum bara pressa á sig strax. Við skulum ekki gleyma því hversu mikilvægur þessi leikur sko. Af því að það erfitt að fara á útivöllin að sækja stig ef við klárum þennan ekki. Já, maður veit aldrei samt sko. Það hafi nú oft gerst í úrslitakeppninni eins og í fyrra. Ég held að allir leikirnir hafi unnist á útivöllin í fyrra. Já. Já. Pétur! Já, já. Pétur tók bara Headcutterinn. Já, já. Herðu, Andri Mikkelsson! Yes, sir, í kjöftin! Og hann er inni! Hann er inni! Já, já. Hvað segir dómarinn núna? Ég er að segja hann hafi verið búinn að flauta. Já, en sko, hann fór með hann inn. Hann er alveg klart. Hann fór með börnum. Já, já, en hvort hann var búinn að flauta ekki. Það var Ólafur bara ekki að fylgjast með. Ef hann flautar áður hann að pökkurinn við. Já. Þessi var klárlega inni. Á endanum en... Já, ég trúa þessu. Já, hann ekki verið að dæmi þetta. Já. En, vel gert hjá Andra Mikkels. Flott spilað. Lúmsk sending þetta, ég sá ekki hver átti sendingu. Það bara hendunum inn í miðsvæði svona hoppandi pökkur einhvern veginn. Aftur fyrir vörðina. Unnar í uppkastinu. Á móti Ómari Söndrusinni sínist mér. Já, líklega Ómar. Og Unnar hefur þetta. Og Atli missir hann út fyrir og fær pressun á sig. Og Gabriel að smyrja hann á það. En Atli losar þetta. Tækling hann það. Robert Hamberg. Og Þorgils. Það Æsing. Æsing. Fjóra mínútur að lifa af annarri lotu og staðan 3-2 fyrir ríkjandi meistarana. Okkar menn ekki alveg fundið taktinn í þetta. Sérstaklega varnarlega séð. Já, það er eiginlega... Sérstaklega varnarlega séð. Já, það er það. Já, það er bara búið að vera... Þú veist. Við erum búin að vandrað minn í varnarsvon. Þetta enda búið að vera vel á því vettur, finnst mér. Ok. Það búið að vera svona... Það sem alltaf rannsónum efni ef við erum með 10-12 varnarmenn hérna á lausu. Já, það er þetta skrítið. Já, það er stórundarlegt. Kemur skotið og... Filip. Petter kemur hann á og Jakob verður þetta. Já, þeir eru að skjóta í stuð. SM-menn gera bara skipting upp. Já, hérna, já. Það er búið að... 5 mörk í komin í leikinn. Það er búið að gera breytingar á línunum, sé ég, hérna. Já. Þeir eru Matti, Heiðar Gauti og Andri Sverris farnir að spila saman. Já. Sölvi í uppkostinu. Þetta er SM megin. Halldór. Rólugur á honum. Einhver hafði meiðst eða eitthvað slíkt. Ingvar með eina glórulega saðna, sorry. Svona á. Ey, Petri feldur hana. Síðast að Andri Sverri sjáði sprettinn á Ingvar Jónsson. Nei. Sjáði ykkur! Ingvar. Já. Vel gert til Ingvari. Góð persa, Axel. Og það Þorgils. Þorgils bara skýtur á markið. Þetta var slaft. Halldór. Hann þarf að vera sterkar á pekkinu. Axel Meis! Það þetta sem að gera. Við erum bara ekki nógu sterkir á pekkinu með það. Nei, það bara þannig. Og við erum að henda honum frá okkur á honum komumst út fyrir bláu. Þannig að þeir eru bara að snúa þessu trekk í trekk hérna upp á Hasbjörgunum. Þessi er ykkarnir. En maður lifandi Kári Arnarsson. Hann er í stuði í kvöld. Já. Hann hefur ekki skorað þess mikið veittur hann gerði í fyrra. Hann var alveg rosalegur í fyrra. Honum líður alltaf vel í þessari höll. Ég held að hann bara að koma norður. Já, held að vilji vera hér sko. Já. Bara koma norður og spila eitt gott sísónina. Hann er eitthvað oft talað það sko. Já. Hann bara... Það bara drífa sig. Hún var ekkert vissum að kemist í liðið eitthvað. Vel gert til að hafa hérna. Setur press á Kára. Og... Kári losa sig við pökkinn þetta, skynsamur. Bjarki. Skilur hann eftir.
Styrmir. Styrmir kemur. Það enginn með honum. Bjarki tekur tæklingunum og Gunna. Tekur tæklingunum og vinnur pökkinn, vel gert. Gunni rólegur. Gefa sér tíma til að stilla upp og koma hérna djúpt niður. Gunna langar alltaf að senda langan, sko. Það svona, þú veist. Sérðu. Styrmir gerir bara vel að það. Já, Orri. Hvað gerir Orri? Já. Við erum svolítið að senda hérna bak við eitthvað, náum ekki að halda ferðinni og... Nei, þetta eru bara að vantan að þessu bóða. Æsing, engin skipting, já, Víkingunum. S-Eringan með að skipta. 2 mínútur 26 sekundur eftir annari lótu. Sýnist nú að hérna, Robert Hafberg og Unnari Hafberg hafði báðum tekist að lauma sér inn hérna í skiptingu samt sem áður. Já, já. Einmitt. Það allt reynt. Yes, Sölvi Freyr Atlason og Unnar Rúnason. Heiðar Kristjánsson, verður kannski síðast þér. Nei, á, þeir skiptu. Já. Heiðar og Unnar. Stúkan tekur við sér 22 eftir 26. Koma svo. Þess að vinna þetta uppkast. Gröfum pökkinn út þarna, Heiðar. Smá hrúgu þarna. Og kemur Gunni á fullri ferðu. Robert lappaði bara inn með þetta. Robert heldur honum. Tók hérna eitt nett lappatrix. En engin tínislæðinsbökkurinn. Það komur út fyrir. Atli hirðir hann upp. Fær Pétur á sig en er komur út. Og Gunnlaugur setur hann djúft. Var þetta ekki rángstað? Bæði líka ára skipti hennar. Var hann ekki fyrir innan? Já, ég sá það bara ekki. Ég sá það ekki. Ég fengi að sverja fyrir það. Þessi ringarnir. Hvað gera þess? Skýtur hann það. Blokka skot. Það var það Andri Sverris. Andri Sverris. Setur hann bara djúft. Já, já. Jóhann Björgvin stoppar þetta. Það farið skiptingu hérna núna. Kemur út á Ævar. Hanna. Kemur sendingin yfir á Birkir en og Kemur Þorgils fínt skot Jakob Verða sá að þeir eru að finna frákvæstin aftur og aftur sko maður reyndar ekki skotin í þetta skiptin hann náði samt frákvæstin hann liggur rólegur pakkinn Arnar eftir Þú eru SN-ingar algjörlega sjálfsögðu, ég skil það vel sko Fróður það bara að standa upp sko Þannig að ef þetta ekki dómur, þá er þetta stór fyrir. Ég held reyndar að reglum að segja það ef þeir grunur að það er högg á höfuð, þá eigi að flauta. Alveg saman hvernig staðan er. Það er, ég held að það sé nýjast reglum. En ég ætla ekki að sverja fyrir það. Nei, nei. Ein mínúta lifir á lótunni. Víkingarnir þurfa mark. Einhvað séu, var hann hálfstaðin upp þegar að flauta á Víkingarnir þurfa mark. Já, ein minút og 6 sekúndur eftir af annarri lotunni. Þetta verður bara svo miklu skemmtilegra að Víkingarnir jafna þetta núna fyrir lokin sko. Fyrir lokin lotunni. Þetta er bara skemmtilegt. Þetta er jafnt, og þessi, þetta er bara eins Já, ég veit, þetta er ekki neitt. Þetta getur breyst á bara okkur sekúndum. Sölvi, Jói. Þessari getur sett 1-0 líka. Og Jói vinnur þetta. Jói vinnur þetta. Vel gert hjá Gunna. Og Unni. Já. Og Gunni inn á mark. Unni nær ekki að koma hana fyrir. Filip kemst inn í þetta. Sjá Petr yfir á Axel. Axel bara skítur. Petr kemur hana í orra. Gunni hirðir hann upp. Gunni leitar að löngum. Fær slassana. Já, húk. Ekki þar að flauta þetta neitt. Nei. Akkurat. Og Felix. Reyndi hérna að tók þetta Jóhann Björgun og vakað til markinu hérna. 33 sekundur. Þessi er einhvern veginn marki yfir, ekkert að líta sér. Nei, það er Felix. Sendi bara langan og Styrmir bara dömpar hann inn og Jakob Verða og fristir hann. Þarna var bara að spila pekkinu strax til hliðar. Í stað að vera að gefa þeim uppkastin í svæðinu. Yes. Jæja, áfram eins býðurinn, 17 sekundur, koma svo. Það hægt að gera helling í hockey á 17 sekundum. Ólafur og Unnar. Ólafur vinnur þetta bara clean. Bjarki! Bjarki! Óvæði gert þannig að sendi. Bjarki vinnur hann aftur. Skotið! Og Jakob nær að verja.
Jesus minn. Vá, maður, þvílík. Darraða dag sér fram að markið og SR-ingarnir hirðan upp í slottinu trekk í trekk. Þeir eru með þrjú klín skotana. Það er, wow, og það er ekki fram markið. Það er svolítið bara eins og að setja wow. eitthvað á, það sé harpex á kylfunum hjá SM-inu. Þeir eru, það vantar bara Héði Björnsson hann til að sko höggva nokkar kylfur á þannig. Já. Fækka aðeins kylfunum fyrir fram markið. Hekkurinn. Hekkurinn. Fá hekkinn fyrir fram markið. Herðum, uppkastið, fjóra hálf sekunda. Og hann kemur skotið. Ekki gott skot og lótan er úti. Já, já, já. Við förum, förum í leikli inn í miðjulótuna með 3-2 forustu á SR. Yes. Mörkin í lótunni eru Kári Arnarsson og Markus Óla, nei. Nei, Kári Arnarsson og Kári Arnarsson með bæði, hann með bæði mörkin, hann mörkin. Já. Og stóðsendingan hjá honum var Styrmi Mokk og Ólaf Björnsson. Já. Marki og SA í þessari lótu var Birkir Einisson, stóðsendingar Róbert Hafberg og Unnur Hafberg Grúnarsson. Roger. Nú er tæknir maður að góla mig, hvað vill hann? Það bara þannig, en frábær lóta fyrir augað. Eiríkur Hár Richter, sérlegu tæknir maður og rafindafræðingur og gameflöga smiður. Ætlar að endurræsa útsendinguna gott fólk, þannig að þið vitið að því. Yes. Hann þarf að endurræsa útsendinguna vegna þess að það búið að vera eitthvað vesinn á hljóðunum. Þannig að þið horfið þá bara fyrstu tælótana aftur með okkur og svo komum við. Nei, jók. Við sjáumst í þriðlótunni. Hafið það gott. Já.